Chat gua nyarinya. Buset. Nih Om Rizky dia mainannya WeChat nih, nggak bener nih pasti. Cewek-cewek nggak bener nih banyak di sono nih. Murah 200. 200? 300. Dapat cewek sih. Cakep-cakep. Itu harus jarak 2 km 7. Red door, oyo, kos-kosan. Buset. Kan ada kan itu. Gila mainannya Red Doors nggak tahu. Kan main gue. Wah nggak bener. Red door 500 km. Itu kan pom bensin. Ada. Iya, ada pom bensin sebelumnya kan itu red door kan. Oh iya situ ya. Oh, lu tahu aja lu. Deket Okem ya? Oh iya. Berapa tarifnya? Karena fotonya gitu. Buset. Jadi ada cewek-cewek ke situ. Iya, prostitusi. Berapa harganya? Banyak. Ya harganya mah tinggi-tinggi, terus paling lu bisa nawar, bisa sampai paling mahal 3,5, paling murah 200, di antara 200 3,5. Bening-bening kan? Benar, itu kan orang dari Jawa Barat. Mereka base campnya di mana? Terus nginapnya di hotel gitu? Hotel gitu, di kos banyak.